Bom, em relação ao jogo, dar hum, os parabéns aos jogadores, uma, uma boa vitória com, com números expressivos e hum, num contexto difícil porque vinhamos de, de 25 dias sem, sem competir. Hum, e vocês também percebem que, que o semblante dos jogadores não é o, o semblante normal que, que um jogador tem quando vai para disputar uma partida. É, isto em função daquilo que têm sido as vicissitudes que têm caracterizado a toda esta situação que envolve, que envolve o país, mas de qualquer forma a equipa acabou por dar uma, uma resposta positiva e acabamos por vencer bem, com qualidade. Uh, e uma vez mais por uh, e com números expressivos. Maçla ilgili oyuncularımızı tebrik ediyorum. Güzel bir galibiyet aldılar. Zor bir süreç içerisindeyiz. Bir de üzerine 25 günlük bir süremiz oldu maç oynamadığımız. Biliyorsunuz bu tarz durumlarda oyuncuların normal performanslarını sergilemesi pek kolay değildir. Çünkü içinde bulunduğumuz durum hepimizi çok etkiliyor ama yine de pozitif bir sonuç aldık bugün. Kaliteli bir oyunla güzel bir galibiyet aldık. Fazla gol atmamız da güzeldi bizim için. Sorular? Yok mu soru? Okay, sem perguntas, mas ainda assim eu gostaria de uh, vos dizer que, que estamos todos solidários com, com o que se passou uh, no país. Foi uma, uma tragédia enorme uh, e temos que, que deixar uma palavra de apreço para, para as famílias das vítimas e para as próprias vítimas do terremoto que um, assolou a Turquia. Dizer-vos que, que o país eh, mudou em termos sociais, em termos eh, económicos, em termos culturais, também em termos desportivos, eh, houve alteração e é importante deixar uma palavra de, de apreço e de, de esperança para todos os profissionais do Atay Sport e do Gaziantep Sport, duas equipas que, infelizmente, pelo ocorrido, não podem continuar em competição. e, e a vida humana é mais importante que tudo, mas de alguma forma também acaba por desvirtuar um pouco a competição e, portanto, eu quero deixar aqui uma palavra de apreço para os profissionais destas duas equipas. Muito obrigado. Soru yok ama son olarak şunu eklemek istiyorum. Yaşanan üzücü olaydan etkilenenlere üzgün olduğumuzu belirtmek istiyorum. Bu gerçekten çok büyük bir trajedi bütün ülke için. Hepimizin Yaşanan olaylardan etkilen insanların yanında olmamız gerektiğini düşünüyorum. Dayanışma içerisinde olmalıyız. Bu olay ülkeyi hem sosyal anlamda, hem ekonomik anlamda, hem kültürel anlamda, hem de sportif anlamda etkiliyor. Bazı değişikliklere sebep oluyor. Aynı zamanda hem Hatay Spor hem Gaziantep takımlarının da yanında olduğumuzu ve onlar için üzgün olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Maalesef tabii ki bazı etkileri oluyor bu olayın. Hem sportif olarak da etkileri oluyor ama her şeyden en önemlisi hayat, her şeyden en önemlisi yaşam gelir. O yüzden o takımlarda çalışan profesyonelleri de üzgün olduğumuzu belirtmek istiyorum. Teşekkür ediyoruz. İyi, İyi akşamlar diliyoruz. Görüşürüz.